Assalamualaikum, Abiya. Melihat musibah yang terjadi di Aceh lawét nyoe, termasuk salah satunya musibah yang geurasakan lé saudara geutanyoe nyang na di Aceh Selatan. Meunyoe hana salah kamoe, meunyoe hana salah lôn, antara baroe dan bunoe, bunoe uroe, yaitu kejadian banjir dengan kategori banjir berat luar biasa, bahkan viral di media sosial, baik bak Facebook ataupun bak TikTok. Tentang musibah tersebut, lôn baca komentar netizen yang selalu menyalahkan pemerintah dan MPU, baik tentang izin konser dan lain sebagainya. Yang ingin lôn neuk teumanyong, Abiya, salahkah MPU dan pemerintah, ulama dan umara dalam musibah tersebut, ataupun bagaimana pandangan ataupun pendapat dengan hal tersebut? Oh, meunoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah kepada sebahagian syedara geutanyoe masyarakat Aceh, ilôn pih na, lôn kalon bak media lewat rot beuranda, rot halaman layeue api, lôn pike pat hana lôn baca, lôn kalon lewat meunan. Banjir nyang dipeuplueng moto-moto bak jalan. Na ureuëng neupeudong moto bak jalan, tiba-tiba trok ié lam tiba-tiba, icok moto ipeuplueng, berarti tiga lah ié. Kejadian jih rupanya di Aceh Selatan. Watée lôn pareksa-pareksa, neupeugah lé ureuëng daerah Samadua. Samadua, Aceh Selatan. Yang menjadi persoalan bak pertanyaan nyoe, tanyoe sering tadeungoe-deungoe nyang bahwa musibah nyang geubri lé Allah ataupun cobaan nyang geujok lé Allah, peue na meudaleh deungon maksiat ataupun hana. Tanyoe keubiasa ka meunan, teutangieng ureuëng peubuet maksiat, nyan langsong geujok peue ka hawa ka undang bala lom. Nyan. Asai kana awak peugét biasa nyang meurusan ngon agama, nyan kana ureuëng kheun peue hawa keu tsunami lom. Keu nyoe meunan deungon. Nyan adak geutanyoe pih na roh takheun. Nyang peutama meunoe lé, ya. Ai, bèk péh-péh nyan. Halo. Oh, bèk kamoe jak cék nyoe. Ha, duek bak mak. Ha, jadi, na meurusan lé, na kaitan musibah cobaan nyang geujok lé Allah Taala dengan kejadian yang meikat dengan perbuatan manusia. Nyan meunyoe meunan tatanyong nunggu, nyan sah tatanyong nyan. Artinya meunoe, geubi bala lé Allah Taala macam-macam. Nyoe gara-gara ureuëng peubuet maksiat. Nyoe. Berarti tiep-tiep maksiat nyan geubi bala. Nyoe. Mana goe ureuëng peubuet maksiat hana goe geubi bala? Dubna ureuëng peubuet maksiat di Aceh tabandeng ngon daerah laén. Man pat laén hana goe banjir-banjir model nyan. Hana goe gempa-gempa model nyan. Hana goe pulan, hana goe pulen. Kadang na hana taeu lé geutanyoe. Kadang na hana ipeugah bak geutanyoe. Nyan kata kadang-kadang mandum. Tetapi yang jelas, peue jelas, maksiat itu sesuatu yang geularang lé Allah. Di saat Allah Taala ka geularang, Allah Taala ka lheueh neupeuingat dalam Al-Quran. Geuyue kalon sejarah kejadian yang terjadi bak kaum Nabi Syu'aib. Kejadian yang terjadi Karun bak masa Nabi Musa. Kejadian Fir'aun nyang rhot dalam ié raya lam ié laôt. Kejadian kaum awak Madian nyang awaknyan tenggelam gara-gara rajfah, gempa. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wa minhum may yakhsifu fil ard." Sebahagian daripada makhluk lôn manusia nyang dilawan lôn, hai patéh lôn, hai patéh nabi lôn, bahkan dipeusalah agama lôn, ay yakhsifa fil ard, kuyue hah tanoh, kuyue uet ié. Teumasok ié raya nyang teujadi bak masa Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh alaihissalam adalah yang menyelamatkan orang beriman dalam beuteranya. Dubna le ie bak masa Nabi Nuh, kon lagée banjir tanyoe nyang gu, kon lagée banjir nyang na takalon-kalon lé geutanyoe. Ukuran gadôh donya. Meunyoe neukalon dalam Al-Quran, ci kalon bak masalah keujadian terakhir. Meunyoe lawét nyoe taneuk ngieng bak Google, bak Google pih na. Tatuléh di mantong inan bacut, bak ujong tatuléh, "Di manakah kapal Nabi Allah Nuh bersandar?" Itu dia ju ayat. Meutuléh ju inan, "Wastawat alal judi" dalam ayat Al-Quran. Kapai Nabi Nuh bersandar di ateueh gunong, nyang nan gunong nyan Gunong Judi. Itu nama gunong. Nyang keuneuk peugah, dari pat itu bi? Dari lam tanoh. Allah geubri peurintah, "Jibril, turunkan air. Ya sama, amtir ma'uka." Wahai langit, turunkan hujanmu. Hai langit, kapeutreun ujeuen. Artinya geupeurintah bak malaikat Mikail. "Mikail, turunkan semua air yang ada bersamamu." Treun ujeuen dari langit. Neukheun lé Allah bak bumoe, "Ya ar, abla ma'uka. Akhrij, ukhrij ma'uka." Hai bumoe, ubena hai tanoh, ubena ie nyang na dalam pruet kah ulée bandum. Mana ci bayang syaram dua? Allah Taala nyang keubah ie lam tanoh, Allah Taala nyang yue ulée. Beukah tanoh, hana gempa. Hana teujadi gempa. Jadi itu hujeuen dari langét hana ipiôh-piôh, ie i gunong itreun keunoe miyueb. Ie idéh langét itreun keunoe miyueb. Óh lheueh nyan ie nyang na lam tanoh tiba-tiba timbul keudroe di uluwa. Rata sagoe jeuet mata ie. Karena ka geupeurintah lé Allah, ie nyoe makhluk Allah. Iteubiet ie dari bumoe diteubiet u ateueh, dari langét itreun keunoe miyueb. Meumeusapat treuk ie hana iteho jak. I laôt ka peunoh ie, i gunong ka itreun keunoe miyueb, ie nyang na lam tanoh iteubiet u luwa, ie nyang na idéh langét itreun keunoe miyueb, meuhambo ie lam donya. Hanyot lah ureuëng saboh-saboh. Meusidroe hana soe patéh. I Nabi Nuh neuhôi aneuëk-aneuëk han ipatéh. Neuhôi peurumoh-peurumoh han ipatéh. Mandum ureuëng nyang na bak masa Nabi Nuh, mayoritasnya mereka mengatakan Nabi Nuh adalah manusia gila. Sabab gak peugah kapai ateueh bukét. Han diakui Nabi Nuh Rasul Allah. Dudoe meugeubri teubala lé Allah. Putra salah awaknyan. Nyang geukheun bala nyoe putra lé, cobaan. Apa itu cobaan? Sesuatu kejadian yang tak menyenangkan jiwa. Nyan bala geukheun. Na bala lahé, na bala batén. Boi tanyoe teungoh mangat teungoh teunteuk malam, trok ie ka tikhan tampông, paih pikiran teuh. Ban jaga teungoh ka timu, kaso-kaso ranjang-ranjang ka teuhubong, paih. Nyan han. Pakon? Hana aman jiwa. Meunan cit masalah cobaan-cobaan laén. Maka geubri nyan lé Allah Taala, dudoe bak ayat nyoe geukheun lé Allah, "Wastawat alal judi wa ughriqat minal kafirin." Ubena ureuëng nyang ingkar, kafé-kafé nyang ingkar, nyang iuet lé ie nyang maté lam ie tho, ubena manusia nyang lawan Nabi Nuh nyang han patéh Allah, bandum geuteunggelamkan dalam air nyang luar biasa. Meusaboh hana seulamat. Nyang na tinggai, nyan keuh makhluk nyang na lam kapai Nabi Nuh, baik ureuëng dan binatang. إن الله وملائكته يصلون